pakata akuan. Saan? Di nakpanawan biyag ko. Biyagan nakatoy ayat ko. Dimtangan ti kanito. Salwadam ko matibatik at anda ti ayat ko. Palampusan akon. Saan? Saan biyag ko? Saan? Awanan. Aywanan nakakumati, Apo. Balunam to'y ayat ko. Sa dino man ti ayan mo. Nabartag ka manan asim mang patardo. Kastoy kadilat na nakanayon. Di ka lagnak na ka man. Ay, saan ka man na sumana o Maridel? No jak makapagtapal, maarabis ka manan. Nga kamuton. Diyak la ko magtagtagarin. Ay na, panunutom ko mamot ti anak na agad adalin iti kolehiyo. Katdakal ti gasgastusan na iti panagadal na. Saan ka kading aguloy mak, ha? Ardo, narigat no maipada kada tao adi nakaadal ti anak na. Talaga saan nakasardangan na ya? Ardo! Mamang! Apa ya din ang ranyo ni Mamang? Kanayon niyo lang pagpapartikanan. May sakabay! Kaya't mo, tay sublat ka atong patungpahan, ha? Saan? Pangaasim. Saan mo kumairamraman ti anak na, Ardo? Siyaklatan ti dangram. Mamang, umay kayon. Umay kayon, Mamang. Ijay kayo yan ko maturog. Salbag kit dito'y kastoy apa nagbiag. Jakla ko man nagaw-awidan. Oh, parbangon pa ilang nga, anak ko. Maturog ka pa ilang. Napak tinang riing, ta ituloy ko ti agaramit iti assignment ko, Mamang. Na kayo kiti pinagparbangon niya matan ti aglaba. Ay, masapul asapaak nga ilabadag iti awat ko alabaan. Tinak to agla ko iti natangkan ikan inton madamdama. Kasi kayo mat, Mamang. Dubdub yan ti agtrabaho. Tap nadala ang gastusat nga agadal. Anak, masapul nga aramidok daytoy. Tawan tinamnamaag kini papang mo. Day tamot lang amin agbisbisyo tar aramidon dan. Di man lamang asyan ka da kayo. Nala, hingkang nga rod aramidanan adagitir aramidam. Ta, ilipas ko man pa'y dagito ilalabak anak ko. Ta sahag to agluto inton madamdama iti pamigatan tayo. Naggapwam ka di pailaang kat nasipngutan. Agawid kan sa pailaang. Napan ko intulod dagiti linabak iti agsapa nanang. Tani, lipas pangal daw mat ngaminan itay malpas ko. Saan ka kumaamaag? Awan ti kastaw ya pa nagrig-rig at Maridel. Nakakaasi lang arudan ti anak mo. Pagungtang pailaang. Ako kabasol ko nanang. Awan ti umuna babawi. Umunag ka, ta adaited ko kin ka Maridel. Naimbaglaang nga ipabalon mo kinidalia. Saan mi lang ay pagpagapo iti apo ko may anda ka kuman. Agyaman ako na'y kada kayo tatang. Nanang, uray nagbitutak. Sandak lata baybayan. Diyak mabalin nga ito ti kakaiso na akwartak Ardo. Punak na diyang aglako iti bagas. Saan mo nga urayan ang masaktan ka, Maridel? Itad mon! Pangasim kumamat Saan mo pagbisyo dagiti matmat gadak? Parikot ko pa'y tinaldaw agastusan ni Dalia. Awan bibiyang ko! Uray sumardengan nga agadal. Anya ka diti klasim nga asawa. Bukbukudam lang arudan ti kwartam. Dawatan pa pagbisyo ti kwartag. Urayong pa'y atalaga ang dangran ka? Sige! Sige! Patayon nakpaikit din tap no
Umap na kardo! Talaga na tangsit ka. Talagang awan manaknakem ti asawam. Tagbatak la kumano da ito'y matmaturaw. Ay, saan anasaya at dayta pampanunutem binong? Tulungan talaangan amang remedyo iti pagmatrikula ni Dalia. Tapno, maka-examine matlaang. Ipagpagaputa iti apu ko ta. Pangalaan tangaraw. Kaut-utang ka iti pinagamulok iti talaw ni dinamin sa nalawas. Siya kunti makamoy ti dayta, tatang, nanang. Di ka palakit kamin pinanawan di asawam. Para ken ni Dalia, tatang. Isong agib-ibturak iti dan na ni Ardo. Barang agpaling tumot lang. Di. Para ka ni Dalia ko lang. Uri pagmatrikula ti anak yaw. Agawon na pala nga pagbisyaw. Ay, awan latam mo kaon nga agbalbaliw na di ataaw. Di nasayaat no agbaliw ti manugang ta. Tapno agpatinggan ti kalparyo ni Maritel. Masya anak launa iti anak ta. Urayam ka di paya mapatay na ka, ha, Maridel? Anya ka mo't ayala kay. Ay, saan mo't kumaa? Day tatis sa anapadpadasan niya ardaw. Talaga nga unaak. Makigasang-gasatak. Naggapo ka dalolo kan lulam dayto a kwarta a pagmatrikulam. Inutang da. Bayadan danto ka no iti bagas inton makaapit da. Mamang, isubliyo langan kada lolo kan lola dayta. Saan ko na kayat ti agadal? Anya, ay saan anak ko? Dayta ti kakaiso na nga arapaap ko para kan ka. Ti makaadal ka. Mabali na maka-examine na kita, mamang. Ngam kasanon dagiti sumarsaruno. Anak, mananghaasi ni Apo Diyos. Awan ti dya karamitan tapno makaturpos ka laang. Tumulong pa'y dalolo kan lolam. Bakit ganla kay dan, mamang? Nakakaasi daw ta may ramraman iti problema tayo. Isungag sardengak langan nga agadal. Anak, Lipas sa klangan dito ang semestre. Tapno saan mo masayang ti adu a sakripisyo yun. Ngamita pa'y lang agpakada kada kayon. umadayo ka iti danak. Nasakit ko man dito yung aramidak. Ngam, umadayo ak. Tapno matong paltera pa apyo para kanyak. Anak ko. No ada makita ni papangakor tayo. Dawatan na mo tapagbisyo. Iso pumanawag pa ilang, mamang. Hoy! Itay pa ilang nga pukpuk ka ang kadalya. Apay asaan nak nga italtalak. Nakapanunot ka mata nagawid. Kunak man no awan plano mo na sumangpat. Awanan ni Dalia. Anya nga awanan ti ibagbagam. Impasawam ka din itibaknang. Anya. Sa anak akas taakadakas nga ina, Arto. Himanaw, tanauman kan ka. Apay asyak ti pabasulam ha. Umay ka man. Ibagam tipod no. Arto! Patanag! Himanawan ti anak ta! Tapno birugan na tigasat na! Tawan namnamaan na kan ka! Anya ti ko na. Umay ka man. Arto! Nagsagit ti mang Umay ka. makikam ko! Agkakabsutag! Ngamingkar karigatag tinapan naglako tapno da pagbiag ta! Sa gasti pa'y lang ti aramidam! Patayan naglangan! No isa ti paglagsakam! Pinarte ni tatang mo, ti may sa apamusyan nga agit itlog, tapno ada pagkaldom, anak. Kasda jak makapangan tatang. Pilitem ti mga antap no pumigsa ka. Di mo ibaga, subuan na kaninanang mo. Bakbakitan kan. Saan laangan anasyan ti asawam kan ka?
Nabambanog ka lang arudan. Dinangran na kapay. Sakit impilit mo, tinapan naglakaw. Masaksakit ka mo't gayam. Asa ko nga trabaho, tap na pagbiag mi iti asawa. Imadayo mo't lang ni Dalia. Panawa mo, kasawam. Saan mo nga oraya na mapatay na ka? Mga no talaga adjakon makapagtepel kat siya kaun timang patay ka kwa ha? Ay, saan ko mapailangan day tati panunutin yung agama. Mangan kakit din anak ko. Pilitak ti mga nanang. Parang makitak pa ti anak ko. No di mo pa ilang linuktan ti ridang. Dadaulo kon. Uurak to pa'y kit di dahi balayo. Pangasing. Saan ka kumaamang riribok? Umay mo pala birukan ti asawam. Kat awan mo't kas-iskan nakin ka. Asawak ni Maridel tatang. Adakar bangakeng kwa na. Ardo, pagsublim nak ka di balay, tapno dang rannaklaang nawan maited ko akwartakan ka. Kunam nga taadyak maamuan ti ayan ni Dalia. Di mo kabaalanan abiyagan? Iso a pinatagabom? Naturid ka ngagsaw ti kastanaw. Ano ti klaseng asawa ka nama? Saan ko nagtalaw ti anak yaw? No saan nagapukan ka? Salbag ng uyik da ito eh. Ay, aguyot ka lang aruden. Apay lang nga, ginom ka nagsigarilyo ka. Amo ka! Kay-kayat mo amataya ko, tapno marabid mo ti kay-kayat mo, saan ka de? Kunam nga taadyak madamdamag, nga da kasinsin narak mo alalaki. Kalpasan ti pa nagbigdot ko anak asawa kan ka. Tsakon agpailawan iti sabali a lalaki. Anya ti kunam? Ordo, linikkan kay ti gundaway nga agtanatamanan. Tanagkari ka kadagiti dadakkel ko. Apay ka di adi ka mauma amang dangdangran kanyak. May kasi ka, babae. Balbalaagan ka. Patanag. Masaksakit ka naklauna yon. Salbag ka, babae. Binulunaksan. Marwam launa yan di asawam. Sa masapul alaban namon. Uray, tawanan pigsana. Gapunti kinabartat na. Ngam no mabulok tatang, siyak tumot lang ti marigatan. Maasya naglaunay ken ka anak ko. Nakakutkutong kan. Ay, malagip ko gayam. Awan ka di apulot si damag mo iti anak mo. Makasangit ka makalagip manan kinitalihan hanang. Di man atawan, manipot iti pimanaw. Ang mga nonyakit din dinapasamak na. Ang mga noon nakiasawa mo taon. Diya ko makait panunutan data. Nasaan na nga naulpit ni Ardo. Naikanikaw gumak pinagatal. Sapay ko ma. Daan to na saya at amadamag mo. May papanikanak mo. Kati may bagak. Saan mo asang putan di asawam. Masyanak matlaangkan ko na tatang. Ada uyak na. Problema, ti pangalaki ti igatang ko iti agas na. Ay, awan mo't la serbi na nga agtumar no itultuloy na ti panagbisyo na. Ay na, saan mo nga minang igatangan ni ti arak? Adumatan ti marikrik na kiti bagik. Gapo nga ta, iti kadagsan dagiti trabaho. Rikrik na ngatan ti panangdangdangran ni Arto kanyak. Sumurot ako makadagiti dadakkel ko iti talon itay. Marik na ka nakapsotak launa eh. Nagsubli nga ta ni nanang. Karigatak ito magtaram
mapan mangilokat iti rito. Mama! Dalia! Sika, anak ko! Ay na, anak ko! Ay na! Agyaman nagparang kamutlangan kanya! Owen, Mamang! Nakutong kayo mon! Ayan, Mamang! Ay, nakakaasi kayo man! Anak ko! Ay na! Jakmatan magawida, nagitilwa ka pa! Lola! Naimbag man, tanagnaknakam ka. Kat nakatulpos ka matlang, iti pa nag-aadalmaw. Owen, Lola! Gaputan na ranggas ni Papangkin ni Mamang. Napanunot ko ti umadayo. Nagsapulak iti pagpaayap kas katulong. Kat nagpagpakaasi ang agadalak. Nanaknakam ka nga dayaw ngam tiyamam. Awan nasayat nga aramid tiyamam kapoy ti kinabartik na. Ngurekas ka sa no, Lolo. Amak pa'y laeng. Kat uray tadan trabaho. Paagasak idakan ni Mamang. Ay na, nagsayaat ka na, hindi naliapaw. Pinadakkelnak ni Mamang anasaya at Lola. Uray na ulpit ni Papang kan irresponsable. Jakmat may turat na baybayan latan. Ah, nay, orayak lang nabainan iti day tangay bagam nalya apok. Talaga nanakam kan di adal kan. Oray nagbidot ka na kiasawa kin ni papang mo. Agyaman nagpailangan. Tababa ni tibukod mo pamuspusan. Nakaadal ka, anak ko. Uwan, Mamang. Pagkada kayo kan Papang day tayo baliki. Karaman na Lolo kan Lola. May pagpanagkal ka na unay, anak ko. Gapo, iti ibagbagak a panagbidot ko anak asawa kani Ardo. Pasig a kinaranggas ti linakam ko. Ngam naliliwaak iti anak ko. Gapo, tanasingpet unay tia Sofia. Nagnamay kami nga agasawa iti agdama. Gapo, iti kinaimbag ti anak mi. Nakapagturpos iti bukod na apamuspusan. Nakastrek iti napintas at trabaho. Kat iti agdama, naragsak kami ngagdadan na, tain inot matan, ang nagbaliw ni Ardo, kalpasan ang napaagasan ti anak mi. Ibilang kulangan ari kuwerdo, dagiti pasamak asaan ko amalipatan, ang napalabasan apaset ti biyak ko. Alagastan, tia Sofia? Agyamanak, itin kay panangidrama, dito'y surat ko. To'y pagayam yo, Maridel. Adulat ta, dagitay makuna adak sanggasat, amaki asawa, wano mga asawa kunatay mandangan. Vice versa dayta, agsinong bangir. Tadamot dagitay irresponsable nga asawa a babae. Kat nasayat launay, dito'y pakasaritan ti biyag mo ngayon kain patulod, dito'y amapanagnakan, ano kasano ti panang patanor iti maysa nga anak, no nasayaat ti sursuro nga ipakita wano isuro kan kuana, dinan tumalipatan dayta iti panagdakkel na. Uray pa'y kasano ti kinadakes, ti makitkita na, iti aglawlaw na. Kat nagasat ka, iti anak mo, gaputa iso, ti na magbaliw, iti asawam. Alakastan, pagayam Maridel, agyaman kami iting kapanagsurat, dito'y drama tayo.